newyddion. Dewi ap Gwyn ar newyddion saith, yng nghanol Trychineb, yn gwneud fy ngwaith. Wedi cyrraedd am ryw 12 awr, ers i'w ladd dioddef dau y Gwyn mawr. Mae argon mawr ar hyd y lle, a ddoi yn llwch hyd strydoedd y dre. Gall i'w glawr plant yn gwaeddi'n groch, am gymol cyntaf, am weld y groes goch. Mae'r byd ar ben yn hanner y glaw, ond does neb wedi cyrraedd i roi hel llaw. I'r un fam ifanc, Wedi colli ei gŵr, nac yw'r plentyn bach sy'n credu am ddŵr. Dacw fabi mewn cadach bler ar llawr. Mae'n siŵr o farw o fynd yr awr. Dewi ap Gwyn ar newyddion saith, nôl at y stiwdio, wedi gorffen fy ngwaith.